Кировы район мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы ӕххӕстгӕнӕн мадзӕлттӕй фӕстейы зайы иннӕ муниципалон скондтимӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта республикӕйы хицауады сӕрдар Азымты Иринӕ. Абон Елхоты уыд кусӕг балцы. Ныхас кодтой ахуырады системӕйыл ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕныны фадӕттыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой цӕрджыты куыстыты фарстатыл. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой фембӕлды рӕстӕг, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕмбырды архайджытӕ ӕппӕты фыццаг се ргом аздӕхтой Кировы районы ахуырады системӕмӕ. Ис дзы аст скъолайы. Цалдӕр дзы кусынц центртӕ «Точки роста», зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ сыл тынг ӕнувыд сты. Рӕхджы ма районы хъуамӕ ахӕм центртӕ дыууӕ байгом уа. Фӕлӕ ӕмбырды куыд загътой, афтӕмӕй фондз скъолайы бӕрӕггӕнӕнтӕ зӕрдӕхсаинаг сты. Суанг ма кӕддӕр йӕ ном кӕмӕн нӕрыд, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр ацы фауинаг номхыгъдмӕ бахаудысты. Азымты Иринӕ бӕрнон кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй уавӕрыл бакусой ӕмӕ йӕ аивой. Ахуырады ӕууӕлты ӕмвӕзад хъӕуы бӕрзонддӕр кӕнын. Фӕнысан ма кодтой уый дӕр, ӕмӕ скъоладзауты бӕрӕггӕнӕнтӕ арӕх сӕ зонындзинӕдтӕй фылдӕр вӕййынц. Уымӕн уӕвӕн нӕй, цӕхгӕр хъуыдыйыл хӕст у хицауады сӕрдары хӕдивӕг. Уый сывӕллӕтты ӕууӕнкыл ахуырадмӕ хӕрзмӕ нӕ ахады. Уӕдӕ ахуыргӕнджытыл дӕр ӕбӕрнондзинады гакк афтӕмӕй ӕнцонӕй абаддзӕн. Дети должны верить учителю. Как только дети перестают верить в учителя, учитель перестает быть ведущим в детском коллективе. Потому что если они видят несправедливость со стороны учителя, то это их ломает. И они вообще перестают там верить в то, что в жизни можно добиваться там справедливости и все справедливо. Дзырдтой ма фӕсивӕдон политикӕйыл дӕр. Районы, зӕгъӕн ис ӕмӕ кӕронмӕ цӕттӕ у ӕрыгон фӕлтӕры бирӕвӕрсыг центр. Чи дзы хъуамӕ куса, уыдоны ныртӕккӕ агурынц. Афтӕ ма алы хъӕуы дӕр хъуамӕ уа фӕсивӕдимӕ кусӕг специалист. Азымты Иринӕ ахӕм хъӕппӕрис банымадта хорзыл ӕмӕ загъта, ног фӕлтӕры хъысмӕтимӕ баст программӕ хъуамӕ алы ӕрыгон адӕймагыл дӕр кӕй хъуамӕ ахада. Я вас очень прошу, Казбек Затбекович, когда вы будете встречаться с теми молодыми людьми, которые войдут в ваш молодежный центр, значит, и их нужно предупредить о том, что категорически недопустимо им превратиться в кабинетных работников. Категорически недопустимо. То есть они все время должны быть среди молодежи, они все время должны, значит, отслеживать, кто чем занимается, кому какая помощь нужна, да, и, естественно, обращаться и в головной молодежный центр, и в республиканский молодежный центр, и к руководителям проектов, которые мы реализуем на территории республики. Естественно, их связывать по тем направлениям, которые наиболее интересны тому или иному человеку, да, потому что интересы у всех разные, и мы эти интересы и пожелания должны учитывать и удовлетворять. Адӕмӕн куыст агурын, уымӕ дӕр ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой. Ныртӕккӕ районы ӕгуыст адӕмы нымӕц хӕццӕ кӕны 708 адӕймагмӕ. Уӕгъд куысты бынӕттӕ та ӕдӕппӕтӕй 43 йеддӕмӕ не сты. Афӕдзы райдианӕй нырмӕ фӕллойадон фӕндагыл ныллӕууыдысты ӕрмӕстдӕр 14 адӕймаджы. Азымты Иринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕрбӕрзонд уӕвынмӕ тынг дард сты. Куыстмӕ рады лӕууӕг алы адӕймагӕн дӕр бынат ссарыныл хъуамӕ цӕуа ныхас. Афтӕмӕй ӕнцондӕр уыдзӕн мӕгуырдзинады ныхмӕ тохы программӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Дзырдӕн зӕгъӕм, бацархайынмӕ дзы сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 69 адӕймаджы. Ӕркастысты уал цыппормӕ, 33-мӕ бафыстой социалон контракттӕ. Азымты Иринӕйы зӕрдӕмӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ фӕцыдысты. Кировский район отстает от всех муниципальных образований, чтобы вы это понимали. Поэтому тот отдел, который должен у вас и который этим занимается, их работу нужно активизировать. То ли не хватает разъяснительной работы, то ли не хватает подворовых обходов, то ли не хватает вам совместной работы с главами сельских поселений, потому что лучше главы сельского поселения вряд ли кто-то знает, какая семья нуждается в поддержке, а какая не нуждается в поддержке. И нужно достучаться до каждого и каждому гражданину об этом рассказать. Азымты Иринӕ бӕрнон кусджытӕн бахӕс кодта сӕ авналӕнтӕй ахадгӕдӕрӕй пайда кӕнын ӕмӕ районы иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕ размӕ ракӕнын. Стӕй уыцы куыст адӕмы сусӕгӕй кӕнын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ цӕрджытӕ ӕмбарой, хицауад цы ӕмӕ цӕй тыххӕй кусы, уый. Хъулаты Юрий, Томайты Алана, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.